And tatamad-ama nga isagsagana mi ti pinaka-prepare through the leadership of our mayor dahito kabarong nga CR ti amphitheater. Pinaka-patarimaan dahito guest house ti pinili. Pinaka-patarimaan dagiti proyekto ti Balikbayan ti napalpalabas nga tawon. Tapos takat makita da nga we are trying to preserve tinapindas nga legacy da. Tapno kastakat agtultuloy pa ikan lalo nga ma-inspiraran da nga tumulong manan iti anya mga ganun. Ti may sa amin nga pagpindasan ti ili tayo all barangays kat adatik multipurpose farmers covered hall na kat I think we are the only town nga pinagsasabay mi amin kita ang construction and we are the only town nga talagang kompleto iti pasilidad na iti covered hall na kat sapay ko mata dagiti to aktibidad like basketball kat kaslang to NBA detan o home court kan guest kasi ito yung mangyari tapno hal lang nga puro sentro iti ili iti pakakandakan dagiti aktibidad tayo iti sports. Kung may sir? Madamang i-workout da. Actually, madamang agre-realign dagiti barangays. Iti pondoda, tapno kastakat maka-ipondoda dagiti masapsapol dagiti farmers covered hall. Kat on our part, since pondo iti barangay, as long as it conforms with the law, kat ada independence ti barangay. Masalakit di pagsayatan da, kan pagsayatan ti kaaduan, kan awan iti mabay-violate nga lentag jawi kat apapuro barami dagiti request ti barangay. Yes sir. Sir, kumusta iti kayo panangkita iti pagsayatan ti turismo iti pinili ta adali ti naibaga ti Chief Executive nga kaslang mapagbali DJ Dam iti nagtriguan nga agbaling nga tourist spot iti pinili sir. Well, actually Joey very active iti tourism officer tayo. Ito yung municipal accountant tayo. Kat ustudi sa oni Apo Mayor. Kasi nag-ijay in request mi nga pondo outside the pinili iti national government. Kat dandani puro nagtriguan iti papanan na. May turong amin kada improvement iti daldalan iti nagtriguan dam. No kasano nga mataripato dahil nagtriguan dam. No kasano agbalin nga tourism or tourist attraction dahil ang lugar. Tapno kastakat da iti pagsapulan nagito umili kan at the same time ada ti may nga lugar nga makita nga napintas dito ili tayo kan dapat iti duma nga programa nakitkitaan tayo tilang problema no duma ket iti lack of funds scarcity of funds ta hantay mo't nga mausar am amin nga klase nga pondo for such purpose but we are trying our best to request funds from other sources and hopefully magrantan dagiti nga request. So nga anaanos lang kadagiti padaming umili ininot tayong pagbaliwan iti mabalimpay nga baliwan dito ili tayo. Although nakalalo ti problema nga ikuti nasyonal dagita clearing operations, dagita may pag iti basura. Wan kanay kami mapayaban DJ national. Panangkin kita tayo ti sanitary landfill. Wan actually kat nagapuman ti taga EMB di Kalmanan kasi damat proseso na reta. May da chinek up ti nga barangay nga proposed sites kat kasi napugot pimasa dagaying areas. They just have to select siguro no nga barangay ti usaran nga talaga matis pimasa. And we are doing our best to comply with the public hearing sir. Wan, aman, napakaamanda dagiti umili nga kasi siyempre among ti social media Joey ket may bagam ti basura so nga inanos lang apo sa ante nga pagugusto nga mapansin iti nasyonal dahito kaawan ti kwa tayo sanitary landfill but we are doing our best tapno kastaket maka-comply tayo. And also the clearing operation sa balay mo ti indatag iti nasyonal nga kas makita tayo mat Joey ket ininot mat nga may iruruan titataon nga talagang kalsada, bawal tag parking, yes, bawal tag pwesto, da mismong direktiba iti national through the provincial office di DILG nga dapat ag-comply tayo. Hopefully, let the next assessment kat gumato mat ti rating tayon.
although pala nagiti obstruction nga nakita da Yes, nga nagagat dahil kapulisan tayo kan ni Apo di LG nga implementer iti lentag. Yes, So hopefully ma-improve to mata data. Sir, kasalitin kay panang support dito kinalikabon ni Governor Matthew Marcos Manotok sir nga amin-amin nga agmaneho iti motorsiklo ket maipawilan dagiti dagiti agtutubo ken dagiti awanan iti helmet. Iti pinili sir amo tayon nga naipatpatungpal dito kalikagon na sir. So iti ingkay parang panday mo sir tap na digas ket maipakamwan dagiti kapsa nga taga pinili kasana iti support tayo kay iti nga kalikagon ni Governor sir. Actually, imo na kami nga nangipasareta Joby. Deta anti-angkas ni Yes, Apo sir. Gobernador ta ni Apo Hepe imay dito idi damdamo mitag tugaw kuna na sir may direktibang nasyonal Oo. kung pwedeng mag-adapt tayo ng ordinansa for this one. So ni Apo Chairman ti Committee on Laws ni Honorable Luigi Pagdilaw ket inadaptar na ret ang lenteg tapno kasta ket dagiti safety dagiti bubing tayo nga may Yes, sir. lublubon ket maimplementar. Nagkandak da iti several public hearings ket siyempre no pagsayatan ti ubing ket I don't think ada kumontra. Dagiti laeng ini kami lang iti medyo lukneng namat ilentag nga no in case of emergencies, in case of medical purpose ket medyo i-break tayo DJ lentag. Tsaka mo lang no mapandagi tulod digiti ang basa sir. no agitulod sa ket iparit na po hepe Joey one. So no lang riti da masakit dayay mabalin nga kwa. But discretion ton iti kapulisan. Ta mo muri adalentag tayo Joey. Hanam kay saon nga pakadidigraan launa iti umili ti dapat nga mapasamak. Actually ket tamo ti tao ket dakam ti arami di talentag nga dakam lang ti agbalbaling nga boses nga kasi nga lentag ti nasyonal ket agkinawatan tayo ta very strict diti presidente tayo tata kahit nagat amin talaga lentag ket may patpatungpal. Sir, timay sa nga abangan digiti taga pinili kang ronan digiti aday iti sa baling pagilian sa baling nga lugar ket dito panagsagsagana iti may ka 100 years ti pinili sir. So ano digiti nalpasyon sir iti pagpandalintag nga rito ket may patumpal to karito mapaspasangasangan nga dakkel nga event sir. Actually Joey ket Sakti Chairman iti Centennial Celebration napag-asata na nga agbuling nga chairman ket nakapimpintas nga pribilehyo ta Yes, sir. every 100 years lang mapasamak na ita. Dito sumaron nga chairman ket year after 100 years ton. Ket actually Joey ti Indrogimi aside kadagiti activities nga ububraan ti tourism office like digita Centennial logo competition, lyrics iti Centennial song, dagiti mural paintings, dagiti essay writing, dagiti literature based competition. Ti inubrami tata dito LGU ket nag-reach out kami kadagiti asosasyon nga para kanyami ket kasapulami para iti panagrang-ay ken panagprogreso iti pinili nga tuloy-tuloy. I'm talking about the Metro Manila residents. Napang kami meeting few months ago. Tapos na kami kini Konsehal Megi napang kami nag-reach out kadagiti kakabagyan kan kaluguran tayo di abroad. Tapno kasta ket income dawatan iti pinagkakayamat. Income dawatan iti suportada. Tapno kasta ket we will celebrate the 100th birthday of our town nga may isa ti taga pinili. And I'm very happy with the reaction and the support nga ipakita da. Hopefully digiji nagkaring agawid ken kwakat na-excite da. So agdoble digiti balikbayans this coming fiesta sir. Isu ti anticipate mi na jay. Isu nga digiti adati outstanding order tata ni Apo Mayor nga ti programa. No 7 o'clock kuna na Joey ket madinagladong 7:30 iti pinangrugina. So we will try to do dito ubraan ti other countries kasi kaya mo tado mga lugar. So siguro kaya mo ti taga pinili. Ngano ko nang alas 7, no hang alas 7 at least konting ladaw lang iti pinakarugina. And tatamadama nga isagsagana mi ti pinaka prepare through the leadership of our mayor dito kabarong nga CR ti amphitheater. Pinakapatrimaan dito guest house ti pinili. Pinakapatrimaan dagiti proyekto ti balikbayan iti napalpalabas nga tawon. Tapos takat makita da nga we are trying to preserve tinapindas nga legacy da tapno kas takat
agtuloy pa kan lalo nga ma-inspiraranda nga tumulong manan iti anya mga ganwat iti pinili. Sir, ang plano yung mga renovate dito ibaba ti munisipyo kang Ronana Circuit dito ti may isang mabalin ko mga pagpasyara ni iti umay bumisita iti pinili kang Ronana di fountain ken ti panaka-landscape na sir awan ti kaslang natulagan yung ti mayor sir maarami ti dyan. Actually, Joey, kat adda. Pero kahit bibing inot nga may pakaamo ka iti kailyan tayo, nga adda. Adda iti pondong nailatang karetang area. Kana amom adda pa may isang social media group ngamin nga agplan-plano nga tumulong para iti Centennial Landmark. So, iti side minute LGU, i-prepare mi di area nga pagkabilan da and whatever that project nga ipatakter da adan to ti riding nga area para kadakwada. So amom Joby hami kayat nga politika ti mang divide iti ili tayo. Nalpasan ti politika, nagpipinurwak tayo na iti anyaman nga aramid, kaparnutan, nagpili ti tao. So kanyami mat kat it's about time nga medyo talikodan tayo iti sakit iti kampanya ken politika tapno kasta kat makausad tayo manan. Amom kato naman pa'y narigat iti manglipat nalakamot ti pakawan Joby. So nga agakayumot tayo kuma nga mangkita ti pagsasiatan ti ili tayo tapno kasta kat naragragsak dagiti sumarunong ang kapututan.